Flat nungja jauka sini nogana sini engbo lomting tongbai jauka sini tipra saloni area hingkai ei jaga fan tongdi tongkor nosto kuno jaga tui maya kuno jaga tui flat wngmo sini flat mosi town city smart city belai lasima singsa kono hadi जों गिर्जा रok khlaimani tini sini khakotor amchoyo lomjak current rok ring thango mahai tui lomkhang khai belai town o phano tongkhor sitrawi ma thanglai chwng tongkisep mo watui rok no hai flat ungma rok no bom hai khe sini government rok samung khlainai abo tang pono borok uansukya amo hai khe mang bosor bisi chwng oro tongpaimani phone simi Agartala o nokthok khlaifru simi chwng kosto manmani agi khe to mo hai khe oti kotor tei.